Angela ac Olivia. Rancio ac yn gwyno hyd nes cyrraedd glannau'r bai. Troelli yma, troelli acw, troi a throsi ar y llaw, nes ei bod fel rhibant disglair wedi daflu gan rhyw gawr. Torri yma, casglu acw, codi'r cerrig yn ei llaw, chwalu'r glannau ar un ochr ac ailgreu'r ochr draw. Nid yw'n oedi nac yn gorffwys, nid yw'n blino ar ei thaith, gan bod egni mawr y